Dat war Kaffi. Dann hu mer och hei emol connectéiert. Kucke mol, wat hien hei huet. Hien wäert, oh, Kohlhewel och Pabeier. Där hu mer jo net dobäi, mee där hu mer. Hien hätt gär Rotten Flesh a Gold fir, Gold ass relativ vill. Ja, déi kënnt ech mer selwer dorauser hierstellen. Ech hätt gär d'Währung, wat ech fir, fir déi, fir de Smaragd do ka kréien. Dat wär, dat wär scho mol richteg interessant, ob een eppes fir Smaragd huet. Jo, okay, eng, eng Aaxt, wou ech mer selwer kann hierstellen. Ass an der Rei, kann ech näischt domadder man. Ech, ech hunn déi, ech sammelen déi Smaragden do wéi verréckt. Ech ginn se ëmmer erëm sichen. Hm, dat dot kéint souguer och mäin, mäin Haus hei ginn. Wat? An, hm, dat ass awer, ech weess een dobannen, jo. Hien hat kee Lieder. Ok, komme mer mol erëm zou. Sinn allegueren dat selwecht hei. Heen huet dat selwecht, heen huet dat selwecht. Mä hie just an enger héijer, méi enger héijer Quantitéit, wéi et gären hätt. Ass awer net schlëmm. Ech bréch just eng Kéier hin, dass ech mat all mengem Pabeier, wou ech hunn, dann kéint ech och hei nach Ressourcen farme kommen. Da gesinn, huet hunn ech scho relativ vill där, där Dingeskirchen do. An ja, wéi gesot, hei hu mer och da lo, wat bauen si hei lo un? Ja, bei der leschter Kéier, wou ech hei war, hu ech esou hoppla hopp eng Kéier duerchgehirscht. Lo hunn ech e bëssen Zäit hei ze kucken. An ja, hei hu mer iwwerall Déngen, hu mer och souguer ee Brunnen. Wat och cool ass, eng Schmatt hu se hei. Ah, apropos Schmatt, näischt dran. Genau esou, esou géif ech gär eng Kéier eng Schmatt hierstellen. An hei. Oh. Ah nee, déi hat ech ausgeraumt, jo. Wat? Wéi, wéi war dat? An hei hu mer dann tatsächlech e Brunnen. Fand ech cool. Gi mer just mal eng Kéier op den Tuerm erop. Oh, hei mol zou. Ah ja, ähm, ech hat héieren, anscheinend, wann een Dieren dra mécht, äh, komme méi Bewunner. Hat ech bei mir och mol gemaach, awer ech weess net, ob do méi Bewunner era, erakomm sinn. Ech weess et net. Wat hu mer hei? Nee, do hu mer näischt. Wollt haaptsächlech just mol eng Kéier d'Vue kucken, wat, wat mer hei uewen hunn. Ja, cool. Nice, nice, nice. Ja, de Wee do, dee wäert ech wahrscheinlech offline eng Kéier ofrappen, deen doten. Do hunn ech gekuckt, fir tatsächlech bei meng Heemecht ze kommen mat engem Hand vu Kompass an dat doten hunn ech tatsächlech, meng ech, eng Kéier offscreen einfach esou gemaach, wou ech bësse méi, bësse méi Peilung hat. Okay, nice gemaach, nice gemaach. Do mat erëm weidere Bësch, do mat Déngen, jo. Wéi gesot, ech hunn do nach eng Kéier en Tempel, wou ech och eng Kéier muss erof bei dee goen. Dee muss ech och eng Kéier komplett ausbuddelen. Mee dat maache mer net elo. Dat maache mer eng Kéier eng aner Kéier. Hei hu mer alles geholl. An wat mir elo maache ginn. Ah, okay. Hei, ah, kuckt, hei huet der, hei huet der näischt. Ah, hei komm ech direkt beim, beim Ding eraus, sot mer elo hei. Bei mengem Schinnesystem, oder? Ah, nee, net. Okay. Nee, ech hu mech verlaf. Nee, dat ass hei laanscht do. Si jo vun do komm. Dann huele mer mol eis kleng Bunn fir erëm heem. Da gesi mer se jo. Ja, an dann ginn do eng Kéier Fakele lénks a riets, lénks a riets, lénks a riets gesat. An dann up. Mir setzen de Buggy emol hei nach an. En ass uewen. Et geet net duer. Oder, oh dach, et geet just duer. Geet just duer. Wat just, et geet, et geet duer. Lass mol esou soen. Kënns hei erop, dat geet. Dat ass scho vum Cactus net getraff gi sinn, dat ass, dat ass e Weltwonner. Mee whatever. Ok, vun danne komm ech fort. Dat klappt alles, dat klappt alles. Dat ass cool. Wat ass eng Dingen? Hei erop, hei um Neck an da lo. Wusch. Ja. Ah, da si mer geschwë rëm doheem. Do hu mer dat wierklech fix verbonnen, déi Dierfer. Ëmmer wann ech een Duerf fannen, kucken ech, dass ech en iergendwéi connectéiert kréien. An jo, wéi gesot, dann hunn ech och Zougang zu deenen. Dann connectéieren ech se mat Saach wéi dat heite, mat esou kleng Bunnen. Mat Loren. Dat ass interessant fannen ech. Du stierfs iergendwann eng Kéier, du domm Kou do. Ja. Ech mengen ech hunn hei eppes vergiess, kann dat sinn? Schreift einfach lo mol an d'Kommentare, jo du hues eppes vergiess. Ähm, ja. Ech hat hei eppes Klenges vergiess, ech weess awer net wat. Schreift mer an d'Kommentare wat ech hätt do kéinte vergiess hunn. Moment. Dam, dam, da, dam, dam, da, dam, da, dam, da, dam. An. Yep, merci. Sorry, huet misse sinn. Huet misse sinn. Gutt, an up. A weider geht's. Ey, mir wëllen, wëllen net zu Fouss goen, mir sinn nach, mir sinn nach net geckeg. Lol. Lol. Déi Fakel huet mech bësse gebremst, sinn awer erëm op d'Schinne komm. Lol, kee Kommentar dozou, kee Kommentar. An hei ass et dann eriwwer. Gesitt der, ëpp. Schnell ewechhuelen. Gesitt der, ëpp. Elo mer do connectéiert. Mir, mir hunn d'Lora, d'Lora awer nach mat. Gi mer déi Saach, wou mer elo net méi brauchen, raschmäissen an eis klengen, eise klenge Kabuff, an eist klengt, Moment. Dat ass méi impressionant, wann ech dat esou maachen. An eist klengt Lagerhaus, wou, wou all Lagerhaus huet, wat ganz normal ass, wou och hei natierlech Lavasiloen huet. Ganz normal. Effizienz, Schinnebau, WCFL, de Moment. Oh, déi huet wéi gedoen. Also, déi ass hefteg, déi doten. Eisen léiwen Zuschauer, do kann ech den Numm elo net nennen, sorry. Deen huet geschriwwen, méi Effizienz. Nee, méi effizient Schinnebau wéi CFL de Moment. Ooh, dat ass einfach eindeuteg en Diss géint CFL gewiescht. Obwuel, ech hunn relativ, ech weess net, selte schlecht Erfahrungen mat hinne gemacht. Wat hunn ech dann? Lol. Okay, do ass réi an do ass gekacht. Ähm, dat soll, äh, zum, ja, no, soll, hätt dann no irgendwie anescht ass sinn. Wat machen wir die erwarten uns mal hei ran. Äh, ja, dat ass ähm, ja, deelweis stëmmt et, sonst eierlech, deelweis stëmmt et net. Ëmmer wann ech mam Zuch gefuer sinn, hat ech bis elo kee Problem. Mam Bus och net. Wéi gesot, ëffentleche Verkéier hei am Land ass, fan, fannen, fannen ech elo perséinlech, relativ gutt ausgebaut. Da wat een all Dag an all Dag an all Dag a Jore fiert, do kënnt et mol vir, dass eng Kéier eppes net klappt wéi et soll. Dowéinst, ech hu kee Problem domadder. Ok, ech hu keng méi fir dran ze leeën. Nee, nee. Ähm, wat ech och, wou ech meng Zutate fir Bicher hunn. Also do hunn ech mäi Lieder, hei hunn ech mäi Pabeier an do hunn ech de Bambus an hei hunn ech Bicher. Wéi der gesitt hunn ech do Bicher. Dovunner versichen aner Let's Player grad Bicher ze maachen, wéi ech gesinn hu bei engem Minecraft Wii U Edition. An mäi léiwen Bendikey, verrot em einfach den Trick, du weess wéi salzegen ech mengen, gell? Verrot em den Trick hei. Ech wollt em drënner schreiwen, mee nee, ka mech, ausser ech muss herno an am Gaming Café eng Kéier soen. Jo, ech wollt lo hei op mäin Reitmount klammen an ech wollt lo fléien. Dat wier wéi. Also, ier ech lo d'Fakele setze ginn ech dann och hei direkt schlofen. Ech ech weisen awer just dem Bandykey den Trick vun dem eisem salzege Kolleg heiansdo ka soen, Kuck emol, wann s de de Bambus sou wechrapps, gell, kriss der 3, muss de rëm ee setzen. Wann s de sou sou wechrapps, Hm? So em dat wann ech glift. Maachen, maachen um Gaming Café fäerdeg. Nee, Gottes Wëllen, hie kann et jo net wëssen. Mee schreif, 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 schreif em just, oder so, so em et, dass en dat sou ka maachen. Ech nennen och keen Numm, ween et ass. Well dat, dat, ech fannen, ech fannen ëmmer cool, wann d'Leit esou, äh, komm, wäiss Eishockey, äh, äh. Jo, soen, soen ech ëmmer. Gell, dann, wann ech e grad do hunn an hei an do, ech hat keng Loscht och eppes ënnert d'Video ze schreiwen. Ähm, hei muss ech och mol eng Kéier d'Saachen all eriwwerschmäissen, och wann ech hei vill Krätz dran, mee obwuel, déi kënnt ech nach gebrauchen fir auszebauen. Ech loosse mol nach dran. Ähm, ja, et si Leit, déi ëmmer dann iwwert aner Leit hierzéien an hei an do, wou ech dann net verstinn. Loosst d'Leit dach mat Rou a wann der, wann der et besser wësst, Da sot engem, schreift engem et, a wann et net huet, de maacht et wéi ech. Ech schreiwen net gären ënner Kommen, ech kommen kommentéiere selten an hei an do.